Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás gorí aññí onorár bái Nur Kamal, gorífor bái, ar Insaniyot TV cenelor torfóttun onorá bekkúnoré cúkuriya gorír. Aijja de asé añára ekkán ham goijjí, ídin yó goijjílam, aijja ar mottó goijjí. 100 maincóre de asé añára hána hábaiyí, hás gorí de asé hánar modde ki ki asé de iín bekkún sai faribá onorá. Fúañti uggúa jus, 7 Up. Ar de asé maa bóinain ziín niki baárkul ai nofaré, hítara de asé góre góre loi zaiyóre añára de asé dir. Hás gorí de asé, ítara de asé baárkule ailé córom óibo de yíanolla bóli góre góre zaiyóre dirgói. Ar ziín niki ekkán gura fuain dehóra onorá, gura fuain murubbi ókkol eçé, héndilla hátar, mane ki ek hátar no, dui tin mottor dóri añára héndilla hána hábaiyí. Toi gura fuain ziín asé hín de asé baárkule héndilla thambu thaken de asé, ítarare de asé héndilla hábair. Ar ziín niki maa bóinain onorá deikkó góror bútore, hítarare de asé héndilla loizai loizai diyéne de asé. Manúic diyéne héndilla duwá tinnúa manúic di fúañti 7 Up ezzone dóijje, ar de asé biranir fekét ezzone dóijje, biranir modde ki ki asé de híin de asé añára bekkúne. Bídiyo gán fúranti foijjonto sailé aijja iín hon hábaiyé de, hon bábe kual báiggota de, héndilla mozolum maa bóinaindóre de asé hána ókkol hábai fare de, yían de asé beca beci cúkuriya. Ar héndilla kual báiggota manúic ibá honnúa, ar ibá hone hábaiyé de hána ibá. Iín ó añára sai faijjum, soó sai onorá keén cúndor gorí maa bóinaindóre, mane ki izzotor sáte héndilla góror bútore loi zaiyóne de asé Insaniyot TVr cenelor fustar, ar de asé báiyain dui tin zon asé, kiyó de asé biranir fekét loiyé, ar kiyó de asé 7 Upor giya loiyé, ar kiyó de asé héndilla de asé tura mura asé de híin loiyé, héndilla héndilla loizai loizai. Aijja maa bóinaindór dilor modde kúci añcí der de yían de asé beca beci cúkuriya. Ar ze báiyain gíne de asé hána modde de asé entezam goijjé, hás gorí bái ibár nam óilde Sóiyod Husén bin Cúna Ali. Toi bái ibá táke de asé Malaysia. Allaye rahámot gorók onoré hás gorí. Ar onolla dua gorédde iín de asé aijja alhamdulillah, héndilla murubbi ókkol, héndilla añárar gura gara bóinain ókkol aijja de asé, héndilla bóinain ókkol, maa ókkol bekkúne mili aijja guzori guzori onolla dua gorédde híin de asé añára saiyúm hámaka. Ar onorá de asé soó mor báiyain héndilla gorí góre góre loi zaiyóne de asé hábaito mone hoó de dekíle onoráttun ziín niki hái nofaré híin talac gorí gorí hítara góror modde loizai loizai de asé aijja hána ókkol hábar de yían de asé beca beci cúkuriya gorá forer. Hás gorí onorár uán hoó zadde, onorá zudi se héndilla Insaniyot TV cenel loi zudi se, Nur Kamal bái loi zudi se héndilla zudi se onorá yó de asé alap goródde dekíle, dola ódde dekíle héndilla miliyaré zudi se añárar mozolum maa bóinaindóre kessú hábaito soódde dekíle héndilla gorí cúndor gorí hábai faribá. Hás gorí bái uwá de asé Bangla thiañ diyé de 10,000 thiañ, 10,000 thiañr modde kessú de asé eçé hóssa óiye gura gara báiyain de asé ikká ikká ham zadde hítararé yó de feçor modde hítarattún nái, honó ham horos nái, hítararé yó de asé 200-300 thiañ diyé baade de asé, bad baki bát ibá de asé 100 maincór uore hána hábaiyé. 100 mainc óile mane ki héçe de asé kura gusto asé, héndilla mane ki salat asé, héndilla de asé zul asé, fúañti uggúa 7 Up asé. Ínor uggúa feketor dam óiye de 90 thiañ. Bangla thiañ 90 thiañ, tóile 90 thiañ óile 100or modde aiyé de ki 9,000 thiañ. Tóile ar 1,000 thiañ hítara de asé gura gara báiyain de asé ikká ikká loi zañára diyé de hítara faiyé. Tóile onoráttun zudi se héndilla hána hábaito mone hoór 100-200 maincóre onorá hána hábai faribá, héndilla gorí cúndor gorí aní. Onorá de asé añár lombor tákit fare, onoráttun konthák gorí de asé, onorá meérbani gorí añár loi dola óiyene de asé, e mozolum maa bóinaindór dilor modde onorá ocánti dilor modde cánti diba bóli aññí acá ummid gorír. Hás gorí mor báiyain, ó báiyain, eçé de asé ek thaim zudi se kura gusto ók, ze honó gusto ók, dekédde dekíle hítarar mongán beca beci sáf ói zagói. Dilottún de asé Allaye rahámot gorók, aijja de asé bout din baade gusto diba, kafaijjí hén hoiyóre dua gorí diba. Hámaka kobul óibo de hían dekó modde hátolla mor báiyain sóab de asé e mouka ibá ar no faiba. Sóafor mouka, zilla niki gunár mouka uggúa asé, gunár moukattú basai ene de asé, onoráre de asé aijja sóafor moukar modde aní dibálla somodde, híba óiye de mui Nur Kamal, onorár bái, gorifor bái, Insaniyot TV cenelor modde zibá niki fottí din gorifollá mane ki háni rani de asé maincóre buzái ene de asé gorifor, héndilla mane ki ferecani mukor modde háñci fúçai diyé de, híba óiye de Nur Kamal. Soó yá ó báiyain, aijja gura gara fuain masum bacca ókkol hái no fari hondilla ói giyé hoda, aijja onorár fuain endilla tákito no báiyain. Toi héndilla fuaindóre tuai tuai góre góre de asé, mane ki doroza baijja baijja de asé, hána hábar de híba óiye de, añárar bái zibá niki Sóiyod Husén bin Cúna Ali, Malaysiat táke de bái, macállah bái, jazakallah, Allaye onoré rahámot gorók mor bái. Yá ki diya báiye onoré moóntunor zindigi bór diya bók, onor foti ziyánnoré de asé diya bók, loiya no bonók, doiya bonók, Allaye rahámot gorók onorár zedeggín niki maa bóinain egana guccá asé, bekkúnor guná homok. E mozulum háfes sáb, moloi sáb, guragara fuain, héndilla murubbi ókkole aijja onor sisor modde dase hái faijjé de yián dase fúañti fúañti uggúa thánda hoda há duniyait hái farer né no farer honó bái, aijja thánda íba háiyene hondilla ruwé dua goríbo báiyain, e? Aijja dase kura gussú diyane dase aijja bát hábo ítara hoda. Afsós duniyar modde ó báiyain tuáñrar fuainne fottí din hár, e? Aijja mozulum maa bóinaindor fuain soó sai hondilla ocánti ferecanir modde hoda. Hamot zai no farer hoda, góror bútore boói táikiyane dase aijja dase boóut din baze kura gussú deikké de yíanolla bóli hondilla kúci ókkol ói giyói mor báiyain, ó báiyain, onoráre hoómodde, ó mor bazi ól, ó Ruáingga baf báiyain, onorá zuicce faródde dekíle, e maa bóinainoré zuicce kessú hána hábaite mone hoódde dekíle, zibá niki Insaniyot TV cenelor Nur Kamal bái asé, Nur Kamal híbar na mastor ó no, na amir sáb ó no, na moloi sáb ó no, kessú no, uggúa cádaron uggúa Nur Kamal. Bekkúne Nur Kamal dhaki faribá, mastor dhaka no foribó, sáb dhaka no foribó. Híba óilde duniyar modde bekkúnottu uggúa niric bonda. Hé niric bonda híbar fúañti mili zuli onorá dase e mozulum maa bóinainor fúañti tíyene, e mozulum maa bóinainor ocántire zuicce onorá duru gorí cántire zuicce dilor modde aní di faródde dekíle duniyar modde yáttu dhoóñr sóab ar no dekór modde hátollai onoráre mui hoómodde mor bazi ól, mor báiyain, onorá zuicce endilla hána ókkol hábaite mone hoilé molo dolo 100 faro, 200 faro, 300 faro, zediggín faro hédiggín onorá hábai faribá. 100 manúicor hánar dam aiyé de 9000 tiañ, uggúa feket 9000 tiañ, biriyanir feket, uggúa Seven Up fúañti, hín tin bekkúne mile zele ene dase, uggúa feketor dam 90 tiañ. Onottú héçe giya hábaite mone faror, 90 zon hábaite mone faror, 50 zon hábaite mone hoilé faror. Zibá niki soó onorá ibá ya uggúa thala. Foóila ek thal dui thal hába felaiyé, ya dase ar ek thal dui thal hábar diya. 9000 tiañr modde ó bazi ól oduggún hána Allah dile hábar de, ín borfoitta tiañ zon hátolla no báiyain hábar de. Ó bazi ól, aijja zuicce, ín zuicce mane ki, héndilla zuicce sudda háitir tiañ óito bóli hába faittó né, no faittó. Ar ze báiyain gínor bála tiañ, hé bála tiañ hín bála zaha zaibo de nan dase garanti diya. Maincé dalali gorí, maincé daba besi, etto etto tiañ zoma goijjé de, honó híne honó, eçé honó tiañ estemal goródde asé né? Nái, ítara hín dalali tiañ ódde, no ekkán dhufi zaibo, but ekkán dhufi zaibo de, héçe fúrai zaibo. Endilla gorib maincé honó hánar modde hába faribó de honó honódin nái. Iín hondin hába faribó de, ziín niki rot baijjai foóñte, rotoré dase mane ki midiyai dule, dule gorí félé de, e báiyain hínor tiañ dase aijja gorib maincór fuain, etim fuain asé eçé, aijja dase hondilla mane ki baf ma sára maincór fuain asé, ítara dase dua hána hái faredde, ítara ruwé dua goríbo de, hé dua hín dase, ze báiyain gíne naki duk gorí, rote duk gorí, mane ki, héndilla rot baijjai, fet baijjai dase duk gorí hamai goribólla fet furanor waste, goribóre tiañ diyane dase, aijja dase goribór dil kúci goradde ó báiyain, aijja dase ibá Allaye kobul no gorí, honnúa kobul goríbo mor bazi ól moloi sáb, aijja amir sáb, aijja dase zedilla niki añárar dinor modde dase ziín niki mane ki bála bála manúic asé, ítara háiyene dase dua gorédde ó báiyain. Soó hondilla cúndor gorí dua gorér, onorá bát hái baade dase dua goríbo de. E murubbi maa bóinain aijja bekkúne mili, aijja bura maa lóti, hoicca maa lóti, juan maa lóti, aijja dase juan baf ókkol lóti, bekkúne dase guzori aijja dase dua goríbo de bái, híba dua Allah, e Romzanor modde ruza kúli baade bákka de ó báiyain, dimmor uaccá tákiyane, házina dase iftari gorí, iftari goijjé de aijja zibá niki Seven Up diye, híba iftari goijjé, tarfore bát hár, macállah, jazakallah mor báiyain, ó báiyain, onorá asé goribor fúañti táko, goribor fúañti táko, ó báiyain, goribor fúañti sát do, goribor dua lo báiyain, goribor dua lo. Tóile añára cúkuriya bekkúnor dua gánor modde hát tuliyum bóli acá gorír. وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Amin. Ó Allah, Allah re, ó Allah, añáráre ze halot ókkolor fuaindóre, ó Allah, ya zohánor fuaindóre ze báiyain niki hána hábaiye, ó Allah. Allah, taré ki Allah, ya ki toufik do Allah, sár motón beci beci hábaibolla Allah, taré toufik do Allah. Amin. Allah, hono báiyain lóti zodi dilla, ar zodi hábaite mone hoile, Insani TV loi zogazog gore, e Nur Kamalor hátor maze Allah, e tiun dile, ba bajettá dile, e ya zohánor fuaindó Allah, aró sár motón hábai faribo bóli acá gorí Allah. Allahumma amin. Allah, tui aró beci gorí Allah toufik do Allah. Allahumma amin. Allah, tui abocot maze Allah borkot do Allah. Allahumma amin. Allah, aró báiyaindóre Allah, hedayet do Allah. Ya zohánor fuaindóre Allah. Ya zohánor fuaindóre hábaibolla Allah, tui toufik nosib gorí do Allah. Allah, zibá niki Allah, Insani TV fokkóttun Allah, sóite sumbaiyo Allah. Añárar uggwá sóite sumbaiyo Allah, zohánor fuaindóre Allah, hána ain hábaiyo Allah. E báiyaindóre Allah, sár motón aró beci beci hábaibolla toufik nosib gorí do Allah. Allahumma amin. Allah, aró hedayet do Allah. Ó Allah, tui abocot maze Allah, borkot diyóre Allah, zohánor fuaindóre Allah, beci beci hábaibolla Allah, Ibare hedayot nosib gorí do Allah. Allah ibar hamani mazé Allah borkot do Allah. Allah ibar ai borkot do, ai borkot do Allah, barai do Allah. Allah, Allah re Allah, ibar iba iya ki diye Allah. Sar moton Allah, aró beci beci háli Allah, toufik nosib gorí do Allah. Allah, Allah re, ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. Amin, summa amin. Cúkuriya, onora se video gán share goró, fottíggua báinnar hañsé foóñsai do, ar añár lombor faiyó ede, lombor ma contact gorí.